Merhaba. İkinci bölümde sırt ve ön parçalarını birleştirmiştik. Artık hırkamız bir yelek formunda. Bu üçüncü ve son bölümümüzde kol parçalarını hazırlayacağız ve bedeni birleştirip hırkamızı bitireceğiz artık. En son dediğim gibi bir sık iğne geçeceğiz zemini düzeltmek için. Sonrasında hırkamız bitmiş olacak. Ben bir tane kol parçasını hazırladım size anlatabilmek için. Öncesinde de söylemiştim, mozaik hırkadan tek farkı bu kenarlarda iki tane üçgen motifin olmayışı. Aynı bu teknikte birleştirerek buraları da üçgen motif koyarak mozaik hırka gibi yapabilirsiniz. Biz bu hırkada 4 tane düz renk motif, 2 tane de renkli motif kullanarak 6 tane motifle kol parçaları hazırlayacağız ve onu bedene yerleştireceğiz. Birleştirme tekniğimizde değişen bir şey yok. Yine aynı teknikte birleştiriyoruz ve hırkamıza yerleştiriyoruz. Diğer örgülerde yaptığım gibi yine bir tarafta birleştirdim. Kol ağzından bir sıra sık iğne geçtim ve diğer tarafta aynı ona bakarak devam edeceğiz. Kolda 4 tane düz motif, 2 tane de renkli motife ihtiyacımız var. Şimdi onların yerleşimini görelim. Kol motiflerini yerleştirmeye başlıyorum. Bir tane kare motifi yerleştirdim. Üzerine bir tane kare motif ekliyorum. Şablonda sarı renkli bir bölüm var. Orada altlı üstlü 2 tane motif var demek. Bir tane kare motifi ikiye katladım ve buraya yerleştirdim. Bir tane daha kare motifi katladım ve buraya yerleştirdim. Motiflerin yarısı yukarıyla birleşecek, yarısı arka tarafla birleşecek. 4 tane düz renk motifimizi yerleştirdik. 2 tane de renkli motif yerleştirmemiz gerekiyor. Bir tanesini böyle yerleştirdim. Bir tanesini de böyle üzerine koydum. Birleşimimizi bu şekilde yapacağız. Birleştirme tekniğimizde değişen bir şey yok. Yine zincir ve trabzan tepelerinin karşılıklı iç kanatlarını alıyoruz. Öncelikle buradan başlıyorum. Arkadan aşağıdan doğru devam ettim. Burada ipimi kestim. Sonra buradan başladım. Arkadan devam ettim ve burada ipimi kestim. Bu kol motiflerini beraber birleştirelim. Bir kol parçası hazırlayalım. Sonrasında kol parçasını hırkaya birleştireceğiz. En son koldan bir sıra sık iğne geçeceğiz. Son renkle, son sıradaki renkle. Hırkanın beden kısmından da sık iğnelerimizi geçip hırkamızı artık bitireceğiz. Kol yerleşimini de ekran görüntüsünü alın lütfen. Şimdi kol parçasını hazırlamaya başlayalım. Kol motiflerini önüme aldım. Yine 2.75 milimle birleştirmesini yapacağız. Öncelikle birleştirmeye buradan başlıyorum. İki motifi birbirine birleştiriyorum. Sonra yukarıdaki iki motif birbirine birleştiriyorum. Sonra arka tarafa geçeceğiz. Yine bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Bu şekilde döndürdüm. İlmeği çıkardım. Yine sağdan başlıyoruz. Bu taraftaki zinciri bıraktım. İkinci zincirden iç kanattan giriyorum. İlmeği geçirdim. İpi burada tutuyorum. Bu tarafta da aynı şekilde ikinci zincirden birleştirmeye başlıyorum. Sonrasında trabzan tepelerinin iç kanatlarıyla birleştirmeye devam ediyorum. Teknikte değişen bir şey yok. Buradan birleştirmeye başladık. Yine karşılıklı birinci zincirlerin iç kanatlarını alalım ve bir üst motive geçelim. Zaten birleştirmeyi anlatmıştım biliyorsunuz. Sonrasında yine bu tarafta iki tane motifi birleştirelim birbirine. En son arka tarafa beraber geçelim. Şimdi buradan yukarı kadar birleştirelim. Bu şekilde yukarı kadar birleştirdim. Aslında birleştirirken böyle üst üste koydum. Ama size formunu gösterebilmek için bu şekilde yapıyorum. Aşağıdan yukarı kadar karşılıklı iki motifi birleştirdik. Artık bu tarafa dönüyoruz. Örgümü çevirdim. Yine motifi yerleştirdim.
Bu sefer de yukarıdan aşağıya doğru devam edeceğiz. En son burada ipimizi koparacağız. Yine başlamayı beraber yapalım. Dönüşü sonrasında aşağı kadar birleştirelim. Burada en son karşılıklı birinci zincirleri almıştım. Sağdaki motifte birinci zinciri bıraktım. İkincinin iç kanadına girdim. Bu tarafta da ikincinin iç kanadına girdim ve kaydırdım. Sırasıyla trabzan tepeleriyle devam ediyorum. Bu şekilde burada dönüşümüzü sağlamış olduk. Aşağıya kadar devam ediyoruz. Normalde hırka içinde aynı şeyi söylemiştim. Elimizi gevşek tutuyoruz. Ama kolda özellikle gevşek tutuyoruz ki kasma yapmasın. Kasma yaptığında çünkü buralarda özellikle çok sıkı geçtiğimizde, şimdi kendi diğer tarafta göstermek istiyorum. Elimizi çok sık tuttuğumuzda buralarda özellikle böyle içe doğru bir göçüklük oluyor ve çok çirkin görünüyor. Üzerimize giydiğimizde de düzelmiyor onlar. O yüzden kolda özellikle daha gevşek gevşek örmeye dikkat edin. Mozaik hırkada da aynısını söylemiştim, özellikle kolda. Kollar çirkin durmasın diye gevşek çekmekte fayda var. Elimiz gevşek değil, sıkıdır. O zaman ne yapıyoruz? Benim 2.75'e birleştiriyorum. O zaman 3 ile birleştiririm. Siz elinizdeki tığ neyse onun bir üstüyle birleştirme yapabilirsiniz. Gösterdikten sonra devam etmek istiyorum. Yine aynı kolumuz bu şekilde birleşmiş olacak. Yine aynı teknikle birleştirmeye devam edelim sıra sonuna kadar. Burada en son beraber ipimizi uzatıp keselim. Dönüşümüzü yaptık. Aşağı kadar devam ettik. En son kol ağzındayız. Karşılıklı birinci zincirleri de aldım ve ipi yeteri kadar kesip yeteri kadar esnetip kesiyorum. İpi kestim. Burası bizim başladığımız yer. Burası bitiş yaptığımız yer. En son artık ipini gizleyeceğiz. Burada ikisini bir şöyle düğüm yapıyorum. Sonrasında onu arkada gizliyorum. Buraya geldim. İpimi çektim. Arkada uygun yerlerde ipimi artık gizleyeceğim. Burada bir tane de zincir çekip sabitliyorum ki giydiğimizde yıkadığımızda sökülmesin. Buradan köşe noktasından geçirerek ipi gizliyorum. Kalan ipleri de bir bütün hırkada bu şekilde gizleyeceğiz. En son esnettim. Esnettikten sonra kalan ipi kesiyorum. Buradaki ipi de yine bu şekilde gizliyorum ve ipimi koparıyorum. Diğer parçalarda yaptığımız gibi yapıyoruz aslında. Önce bu tarafa doğru birleştirdik. Bu şekilde. Sonrasında aradaki boşlukları kapatacağız. Buradaki tek fark, bir üst motive geçerken arada bir tane zincir çekiyoruz. Daha kol parçasını birleştireceğiz. Sonrasında sık iğnelerimizi geçeceğiz koldan ve bedenden. O yüzden buradan başlayalım yine karşılıklı zincirlerden, sonra trabzanları yapalım. En son karşılıklı zincirleri aldıktan sonra bir üst motive geçmek için arada bir zincir çekelim. Sonrasında yine örmeye devam edelim. Burada da bir üst motive geçerken zincir çekiyoruz. Sıra sonunda yine ipimizi koparıyoruz ve iplerimizi gizliyoruz. En son burada iplerimi gizliyorum ve sizinle bir sıra sık iğne geçiyoruz. Kol motiflerini birleştirdik. En son buralarda iplerimizi gizledik. Şimdi bir sıra buradan sık iğne geçeceğiz. İstiyorsanız geçmeyebilirsiniz. Ama benim bu görüntü hoşuma gitmiyor böyle ayrı durması. O yüzden bir sıra sık iğne geçiyorum.
Yine bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. İstediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. En son düzgün bir bitiş yapacağız. Burada köşede 4 tane trabzanım vardı. En sonuncudan başlıyorum. Dördüncünün tepesine geldim. Tığın üzerinde 2 ilmek var. Buradaki ipi de gizlemek istiyorum. Şöyle aldım ipin üstüne. 2 ilmeği birlikte çekerek bir tane sık iğne yaptım. Sırasıyla trabzanların üzerine sık iğne yapacağız. Her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İpi de arkada yürütüyorum. Buradan başladık. Bu 2 zincirlik boşluğa kadar trabzan tepelerine bir tane sık iğne yapalım. 2 zincirlik boşluğa kadar sık iğneler yaparak devam ettim. 2 zincirlik boşluğa geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Diğer kolda da bir tane yaptım. Ben normalde örgülerde 2 zincirlik boşluklara böyle köşelerde 2 tane sık iğne yaparım. Ama burada az kalan ipleri değerlendirdiğim için ipim yetmeyecek diye böyle ipim yetmeyecek diye sıkı kullanmışım. Yani elimi sıkı yapmışım. O yüzden buradaki zincir noktalarım küçük düşmüş. Orayı bir sık iğne ile geçiyorum. Sizinki daha geniş olabilir. 2 tane sık iğne ile geçebilirsiniz. Sonra sırasıyla trabzan tepeleriyle devam ediyorum. Burası da böyle görünüyor. Aşağıya kadar devam edelim. Bu en son birleştirme noktasında orayı nasıl geçiyoruz göstereyim. En son buradaki köşe noktasına da bir tane sık iğne yaptım. Buranın genişliğine göre, sizdeki genişliğine göre istiyorsanız 2, istiyorsanız 3 tane sık iğne ile geçebilirsiniz. Yine göz kararı. Ben 2 tane ile geçtim. Köşeden sık iğne örmeye devam ediyorum. Bu şekilde görünüyor. En son sıramız pembe renkte görünüyor. Buraya kadar geldim. Köşeye bir tane sık iğne yaptım. Bu aradaki noktayı 2 tane sık iğne ile geçtim. Siz de 1 tane ile de geçebilirsiniz. 3 tane ile de geçebilirsiniz. Oranın önemi yok. Siz zaten göz kararı onu ayarlarsınız. Sonrasında yine köşeye bir tane sık iğne yaptım. Trabzan üzerine trabzan yaparak devam ediyorum. Koldaki sık iğne geçmemiz sadece görünüşüyle alakalı. En son sırası aynı renk görünsün diye. Yine sık iğnelerle devam ediyorum. Köşeye sığdığı kadar bir tane ya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Yine trabzanlar üzerinden devam ettim. Köşeye bir tane sık iğne yaptım. Burayı 2 ya da 3 tane sık iğne ile geçtim. En son beraber burada düzgün bir bitiş yapalım. Kol ağzından bir sıra şeklinde sık iğne geçtik. Diğer tarafta burada birleştirme yerini 2 sık iğne ile geçmiştim. Burada biraz geniş yapmışım. 3 tane sık iğne ile geçtim. Sonra köşeden devam ettim. En son 3. trabzanın tepesine de bir tane sık iğne yaptım. İpi yeteri kadar uzatıp koparıyorum. Burada düzgün bir bitiş yapacağız. Motiflerde anlatmıştım. Düzgün bitişten kastım buralardaki gibi bir tane trabzan tepesi elde etmek. Tüm görünümü eşitlemek. Burada da ipim kalmış. Arkadan yürüttüğüm onu da kesiyorum. Bitişi yaparken buradaki ilk sık iğnenin tepesine arkadan girdim. İpi aldım ve arkaya çektim. Burada da son yaptığım sık iğne var. Biliyorsunuz 2 tane kanadı vardı. İçteki kanada giriyorum. Yine ipimi arkaya çektim. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi tüm görünümü eşitlemiş oldum. O yüzden nerede başlayıp bittiğinizin bir önemi yok. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Zaten sıra sonunda düzgün bir bitişle görünümü eşitliyoruz.
Şimdi sıra ipimizi gizlemede. İpi gizledim, kestim ve artık kol parçamız hazır. Şöyle de göstermek istiyorum. Bu görüntü benim daha çok hoşuma gidiyor. Böyle ayrık durmasını sevmiyorum renklerin. O yüzden bir sıra sık iğne geçtim. Mozaik hırkada da söylemiştim. Ben bu mozaik hırkayı da yurt dışında ve yurt içinde çok fazla kişi gördüm. Ama fotoğraf üzere ilerledim. Ben bu ense boşluğunu oluştururken de bayağı uğraştım. O zaman belki hatırlayanlar bilir. Motif yerleşimini kaç kere yaptım. O yüzden şablon şeklinde paylaşıyorum ki insanlar sürekli söküp yapmak zorunda kalmasın. Bu ense boşluğunu da kaç kere uğraştım da yaptım yani. Fotoğraf üzere ilerledim yine. O yüzden başka bir yerde başka bir tekniği vardır, daha kolaydır. Siz onlara göre ilerleyebilirsiniz. Kol parçamızı da hazırladık. Diğer parça gibi artık hırkaya yerleştireceğim. Diğer parçaya bakarak bunu da yerleştireceğiz. Yine 2.75 ile devam ediyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturdum. Burada kol parçamı yerleştireceğim. Zaten yerleştireceğimiz yer belli. Bunu buraya birleştireceğiz. Burayı buraya. Arkada da aynı işlemi yapacağız. Ben birleştirmeye böyle kol parçalarını ayrı yerleştiriyorsam arka taraftan başlıyorum genellikle. Burası hırkanın sırt kısmı, sırt parçası. Böyle yerleştirdim. Birleştireceğim kısmı önüme doğru çeviriyorum. Bu şekilde. Önce sırttaki motifle buradaki motif birleştiriyorum. Kol altında yedirerek yapacağız. Orada bir boşluğumuz oluşacak. Orayı yedirmeyle yapacağız. Yine sayımız değişebilir. Önemli olan sizin gözünüze şık görünene kadar yapmanız. Gözünüze nasıl güzel görünüyorsa, böyle kusursuz görünüyorsa o kadar sayıda yapmanız. Biz öncelikle düzgün zeminde ilerleyelim. Burada zincirin iç kanadını aldım. Zaten birinci zinciri burada kullanmıştık. İkinci zincirinde iç kanadına girdim. Tekniğimizde değişen bir şey yok. Buraya kadar, buradaki birleştirme yerine kadar karşılıklı tepelerin iç kanatlarını alarak ilerliyorum. Öncelikle düzgün yerde ilerleyelim. Sonrasında koltuk altındaki boşluğu yedirmelerle kapatacağız. Yukarı kadar geldim. En son karşılıklı zincirleri de aldım. Bu kısmı yedirmelerle geçeceğiz. Çünkü burada herhangi bir karşılığı yok zincirlerle. Burası normalde birbirine bağlı. Buradan zincirlerle devam etsek ortada bir boşluk oluşacak. O yüzden bu kısma da batarak yine kolda olduğu gibi orayı da geçiyoruz. Burada ben yine burada olduğu gibi kaydırmalarla geçeceğim. 2 tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Siz bir tane ile de geçebilirsiniz, 3 tane ile de geçebilirsiniz. Dediğim gibi sizin buradaki boşluğunuza bağlı. Öncelikle battım ve kaydırdım. Buradaki mum ışığı renginde olan yere batıyorum. Bir kere daha battım, kaydırdım. Sonrasında birinci zincirlerle devam ediyorum. Biraz 4-5 tane yapacağım. Bakacağım, hoşuma gitmezse sökerim. 3 tane batırım ya da 1 tane batırım. Önemli olan düzgün görünmesi. Buradaki yaptığım 2 kaydırmayla beraber benim için düzgün bir görünme ulaşmış oldu. Siz yaptınız aynı böyle. Hoşunuza gitmedi. Hoşunuza gitmediyse orada ya fazla batmanız gerekiyor ya da az batmanız gerekiyor. Dediğim gibi 4-5 kere örüp sökersiniz. En çok hoşunuza hangisi giderse o noktada karşılıklı trabzan tepeleriyle devam edersiniz. Önemli olan güzel görünmesi gözümüze. İçinize sinsin. Sindikten sonra devam edersiniz. Yine buraya kadar gelelim. Karşılıklı trabzan tepelerini alarak en son zincirlerinde iç kanatlarını alalım ve yine orada
Orayı nasıl geçiyoruz? Beraber yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Burası bizim kolun ağzından başlayıp yukarı doğru geldik ve dönüş yapıp arkaya doğru geçtiğimiz yer. Düzgün bir bitiş var burada, dönüş var. Burayı yapmadığımı düşünün. Öylece bir geçelim. Zincirlerden karşılıklı başladık. Trabzanlarla devam ediyorum. Burası ne kadar düzgün olursa olsun, ben buraya batmadığımda, birleştirmediğimde ortada böyle bir boşluk oluşacak. Ki daha deminki yer daha büyüktü. Burası oluşacak boşluğu siz düşünün, yani daha büyük olacaktı. O yüzden oraya da birleştirme yapıyoruz. Ortadaki kaydırmanın buradaki kanatını aldım ve ipi geçirdim. Sonrasında birinci zincirlerle iç kanatlarıyla birleştirmeye devam ediyorum. Bu şekilde görüntüsü nasıl olacak onu da göstereceğim. Bu taraftaki motife de kaydırmamızı yaptık, birleştirdik. Sonrasında karşılıklı kaydırmalarla devam ettik. Arada ne bir boşluk görünüyor ne de kötü bir görüntü var. Yine burada da sıra sonuna kadar devam ediyorum. Karşılıklı birinci zincirleri alalım. Tekrar devam edelim. Karşılıklı zincirleri aldım. Burada da düzgün bir görüntü var. Burası da böyle aşağıdan yukarı doğru gelip omuz motifiyle birleştirdiğimiz yer. Yine bu tarafta da bir tane kaydırmayla geçiyorum. 2 tane de olabilir. Yine bir tane kalanını aldım. Ortadaki kaydırmanın ve kaydırdım. Sonra sırasıyla zincirlerden ve trabzanlardan devam ediyorum. Burası da böyle görünüyor. Aşağı kadar devam ediyorum. Artık bu bizim son kenarımız, birleştireceğimiz kenarımız. Sıra sonunda bayağı büyük bir boşluk kalacak. Orayı da yedirmelerle kapatacağız. Aşağı kadar devam edelim. En son koltuk altına kadar geldim. Karşılıklı zincirleri aldım. Gördüğünüz gibi burada büyük bir boşluk var. Mozaik hırkada da bu şekilde kapatmıştık. Öncelikle ipimi esnetiyorum. Hırkamı bir böyle yerleştiriyorum. Koltuk altını göreyim. Boşluktan koltuk altına denk geliyor. Burada yine yedirmelerle, karşılıklı kaydırmalarla boşluğu kapatacağız. İstediğiniz kadar kaydırma yapabilirsiniz. Benimkiyle aynı olmak zorunda değil. Önemli olan hırkanın sağlam olması ve düzgün görünmesi. Daha demin yaptığımız gibi yaparız, bakarız olmadı mı tekrar sökeriz, bir daha yaparız. Zaten çok küçük bir boşluk. Boşluğu böyle önüme aldım. Kaydırmalarla, karşılıklı kaydırmalarla kapatacağız. Karşılıklı dememin sebebi bu motif buranın karşısı, bu motif de buranın karşısı. Bir buraya batıyorum, bir buraya batıyorum. Buraya batıyorsam karşı tarafa batıyorum ki aradaki boşluk kapansın. Önce buradaki motifin kaydırma birleştirme yerine batacağım. Sonra bu tarafta batacağım. Burada gördüğünüz gibi kaydırma noktasını geniş yapmışım. Sadece bu kanadı alsam burada yine bir boşluk oluşacak. O yüzden onu aldım. Buradan alttan bir tane daha ip alıyorum. Sonrasında burayla karşı tarafla kaydırarak birleştiriyorum. Ya bunun herhangi bir formülü yok. Böyle olması gerekiyor, şöyle olması gerekiyor değil. Nasıl düzgün görünecekse o şekilde yapacağız. Yine buradan bir kaydırma yerine battım. Bu taraftan da battım ve kaydırarak birleştirdim. Zaten çoğu boşluğumuz kapanmış oldu. 2 kaydırmayla bile. Burası bizim köşe boşluğumuz. Burası boşluk değil.
Koltuk altındaki boşluk sadece burası kaldı. Bu köşe boşluğundaki ipe battım. Buradan da bir ip aldım. Karşı taraftan alabilirsem ve kaydırdım. Bu noktada bakacağım, gözüme hoş görünmezse söker tekrar yaparım. Koltuk altındaki boşluk kapandı, gördüğünüz gibi herhangi kötü bir görüntü de yok. Bu şekilde artık ipimi koparıp gizleyebilirim. Bu tarafta daha az kaydırma yaptım. Diğer tarafta 4-5 tane yapmıştım boşluğa. Aynı hırkanın içinde bile değişebilir sayılar. O yüzden elimizin sıkılığı, gevşekliğine göre sayılarımızı artırıp azaltabiliriz. Bu noktada ipi yeteri kadar bırakıp kesiyorum. Sonrasında ipi arkaya alıyorum. Örgünün iç tarafına ve koltuk altında ipimi gizliyorum. Burada bir zincirle sabitledim. Sonrasında ipimi gizleyip kesebilirim. Kol birleştirmelerimiz de bitti. Artık bir sıra bedenden sık iğne geçmemiz kaldı. Geniş açıdan size göstermek istiyorum. Kol parçalarını da bedene yerleştirdik. Kollardan bir sıra sık iğne geçmiştik. Bedenden de bir sıra sık iğne geçeceğiz ve artık hırkamızı bitireceğiz. Bu zaten düzleştirilmemiş hali, biliyorsunuz, sadece motif tahtasına geçirmiştim. Sonrasında herhangi bir ütüleme işlemi yapmıyoruz. İpin yapısı incelmesin diye. Halı altına koyabilirsiniz. Minder altına koyabilirsiniz. Ben nasıl düzleştirme yapıyorum? Benim büyük minderlerim var. Bize evlendiğimiz zaman verilen, bizim işte çocuklar düşmesin diye yatakların yanına koyduğumuz büyük minderler var. Onları kullanıyorum. Neredeyse hırka kadar yani minderler. Aynı bu şekilde serdim. Üzerine onları koydum. 1 saat 2 saat duruyorlar. Sonrasında zaten ütülenmiş gibi oluyorlar. El ütüsü yapabilirsiniz. Ya da en son size katlayıp göstereceğim. Bazen katlıyorum. Bazanın altına koyuyorum. Sonra çıkardığımda zaten düzgün bir şekilde çıkmış oluyor. Çok fazla örgü oluyor. Hepsini dışarıda tutamıyorum. Düzgün bir şekilde katlayıp bazanın altına koyduğumda da çıkardığımda zaten ütülenmiş gibi oluyor. O şekilde yapabilirsiniz. Ütü kullanmayın lütfen. Şimdi mavi renkle ve buradaki mum ışığı rengimizle bir sıra sık iğne geçeceğiz. Öncelikle mavi renkle etekle başlayacağım. Sonrasında yukarıdan aşağıya doğru arkada etekte artık işimizi düzgün bir bitişle bitirmiş olacağız. Sık iğne geçmeye etekten başlıyorum mavi renkle. Bir tane ilmek oluşturdum. Yine 2.75 tığ kullanıyorum. Burada ipimizin olduğu yer var. Birleştirmeye başladığımız yer. Koyu olduğu için görünmeyebilir ama anlattığımda anlayacaksınız. Buradaki ilk yere batıyoruz ama burada ilk trabzanın tüm tepesini alıyoruz. Ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Aslında 4 tane trabzanım vardı köşede. Dördüncünün tepesiyle başlıyorum. Hem de birleştirmelerime denk gelmiş oluyor. Aradaki boşluğu da kapatıyorum. Buradaki açık rengi kendi motif rengiyle gizleyeceğim. Sadece mavi ile devam ediyorum arkada yürütmeye. Köşeye bir tane sık iğne yaptım. Trabzanın üzerine sık iğne ile devam ediyorum. Her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı kollarda yaptığımız gibi aslında. Burada sadece açık renge geçerken ip koparacağız. Yine bu şekilde devam edelim. Köşeye ben bir tane ya da 2 tane, ne kadar sarsa sık iğne yapacağım. Sonrasında trabzanlar üzerinden devam edeceğim. En son köşeye bir tane sık iğne yapacağım.
Ve burada birleştirme noktasında yine buluşalım. En son köşeye bir tane sık iğne yaptım. Yine kolda yaptığım gibi buradaki ipleri birbirine bağlıyorum ve gizliyorum. Gizledikten sonra sık iğne çıkarmaya, örmeye devam edeceğim. İpi arkada gizledikten sonra sık iğne çıkarmaya devam ediyorum. Köşeyi yaptıktan sonra kolda olduğu gibi buradan 2 tane ya da 3 tane sık iğne ile geçiyorum. Köşeye sık iğne yaptıktan sonra aradaki mum ışığı rengine 3 tane battım. Böyle ikiye katladım çünkü üzerimize görünüş bu şekilde olacak. Katlı duruşu hoşuma gitmedi, fazla oldu. O yüzden söktüm, 2 tane yaptım. Bu şekilde daha düzgün görünüyor yan taraftan. Anlatmaya çalıştığım şey de bu aslında. Sağlam olsun ve güzel görünsün. Köşeye bir tane sık iğne yaptım. Buraya 2 tane sık iğne yaptım ve köşeden sık iğne yaptım. Trabzan üzerine sık iğne yaparak devam ediyorum. İçimize sinmeyen şekilde devam etmeyelim. Yine burayı yapıyorum. Buraya geliyorum, ipleri bağlıyorum, arkada gizliyorum. Burayı 2 ya da 3 tane sık iğne ile geçiyorum. Sonra tekrar devam ettim. Burayı da aynı şekilde yaptım. Yine sıra sonuna kadar buraya kadar gelelim. Burada artık ipimizi keseceğiz ve diğer renge başlayacağız. Mavi renkle sıra sonuna kadar geldim. Artık ipimi değiştireceğim ama bu noktada ipte renk geçiş yapacağız. Burada kesmiyoruz. Kalp motifli bir çanta anlatmıştım. Orada da belki denk gelenler görmüştür. Mavi renge başlarken de bu birleşim yerindeki trabzanın tepesine batmıştık biliyorsunuz. En son bir tane mavi ile ona batacağım. Bu şekilde ipi aldım. Tığın üzerinde ipi tutuyorum. İpi arkaya aldım. Açık renk ipimi alıyorum elime. Bu şekilde tuttum. Buradaki bir de fazla ipi arkaya aldım. Mavi renkle birlikte tutuyorum. Ve bir tane yine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tepesi mavi kalmış oluyor ve ben de artık diğer renge geçmiş oluyorum. Öbür türlü yapsaydım nasıl olacaktı? Bunu da yeni başlayanlar için bir teknik olarak düşünebilirsiniz. Ben burayı normal mavi ile yaptım. Buradan sonra açık renge geçtiğimi düşünün. Bu şekilde geçtiğimde buradaki yaptığım sık iğnenin de tepesi mavi olacaktı. Bunu istemiyorum. Tekrar anlatıyorum. Köşeye bir tane sık iğne yaptım. Son mavi sık iğnemi de yapacağım. Buraya battım. Tığın üzerinde 2 ilmek var mavi ile. İpimi arkaya aldım. Açık renk ipi de aldım. Burada arkada mavi ile birlikte tutuyorum. Ve sık iğneyi yeni aldığım iple yapıyorum. Hem diğer renge geçtim hem de sık iğnenin tepesi aynı renkte, mavi renkte olmuş oldu. Üçgen motifin burasında en son zincirlerimiz ve trabzanlarımız var. O zincirlerden ve trabzanlardan sık iğne çıkararak devam edeceğiz. Ben bunu tüm hırkalarda yapmıyorum. Mesela YouTube açmadan önce mozaik hırka yapmışım, siyah beyaz, onu da paylaşırım. Orada geçmemiştim. Ben burada eli sıkı olanları göstermek için bir tane zincir fazla çektim. 2 trabzanda 3 trabzan yapmışım hatırlarsanız birinci bölümde. Benim elim zaten normalde çok gevşek. Bir de normalde 2 tane ikili trabzan yaptığım yere üçlü trabzan, 3 tane zincir çektiğim yere 4 tane çekince burası daha bozuk bir şekilde görünüyor. O yüzden hem burayı düzeltebilmek için hem de enseden bir sıra daha sık iğne geçerek enseyi de güzel gösterebilmek için, görünebilmesi için bir sıra sık iğne geçiyorum. Sizde böyle gözünüze hoş görünmeyen bir taraf yoksa bu sık iğne aşamasında geçebilirsiniz yani. Yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle bir miktar örerek size göstermek istedim. Bu
Bu şekilde görünüyor. Buradan devam etmiştik biliyorsunuz, ip rengi değiştirerek. Bu görüntü sizin hoşunuza gitmezse, elinizdekiyle mutluysanız bu şekilde sizde daha düzgün görünmüş olabilir. Elinize daha güzel oturmuştur, daha düzgün görünüyordur. O yüzden sık iğne aşamasını geçebilirsiniz. Ensede zaten öyle kötü bir görüntü yok. Sadece bir sırayla orayı daha düzgün hale getireceğim. Bu kısım aslında biraz da işin estetiği sadece. Yukarı kadar yaptığım işlem burada. Zincirlerimiz var, ikili trabzanlarımız var. Sığdığı kadar, bu boşlukları sığdığı kadar sık iğne yapıyorum. 2 tane sık iğne yaptım. 2 tane sığdı. Sonra sık iğnenin bir dibine yapıyorum. Bir kendisine yapıyorum. Tam burası orta noktamız bizim. Halkanın ortası. Oraya da battım. Bir tane sık iğne yaptım. Yine devam ediyorum. Burada zincir noktam var. Bir sık iğne yaptım. Bir tane daha yaptım. Sonra trabzana geçiyorum. Trabzanın bir dibine battım. Bir kendisine battım. Direkt buraya batarsam arada bir boşluk olacak. Bir tane daha batıyorum. Sonrasında devam ediyorum. Bu şekilde görünüyor. Yemek tariflerinde aldığı kadar un derler ya, onun gibi aslında. Aldığı kadar sık iğne yapıyoruz. Ne fazla batarak orada bir marullanma yapıyoruz, ne de az batarak kasma yapıyoruz. Yettiği kadar sık iğne yapıyoruz. Buradaki trabzanın içine girdim. Bir sık iğne yaptım. Bu şekilde sık iğnelerle devam ediyorum. Arada bakıyorum kasma var mı diye. Şurası. Bir tane daha batabilirim. Zincir noktasına 2 tane yaptım. Trabzanın dibine battım. Kendi boşluğuna battım. Bir tane daha yapıyorum. 4-5 tane yaptığımda arada böyle bakıyorum. Kasma ya da marullanma yoksa devam ediyorum. Zaten bizim son işlemimiz, artık hırkamızı bitiriyoruz. Buradaki çukur görüntüsü var. Onu giderebilmek için aynı ensede yaptığım gibi burada farklı bir batış yapacağım. Burada sık iğne yapmıştım. Burada tığın başına doladım. Burada 1, 2, 3 tane kaydırma yerine batacağım. Sizde farklı olabilir. Tam kaydırmanın ortasına battım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Tam ortaya battım kaydırma yerine. Bir tane tekli trabzan yaptım. Üçüncüye de battım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Burada boyları eşit olsun diye burada sık iğne yapmışken burayı 3 tane tekli trabzanla geçiyorum. Sonrasında yine trabzanlara, zincirlere sık iğne yaparak devam ediyorum. Boşluğa ya da kendisine yeteri kadar 2 tane ya da 3 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlardan ve zincirlerden sık iğne çıkararak devam ediyoruz. 2 tane ya da 3 tane ya da 1 tane ne kadar gerekiyorsa çıkartarak devam ediyoruz. Artık en son buradaki ensemize gelelim. Enseyi de beraber düzleştirelim. Yukarı kadar sık iğnelerle geldim. En son köşedeki sık iğnenin üzerinde bir tane sık iğne yaptım. Şimdi ense kısmındayız. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum yanındakine. Sonra ensede bir tane tekli trabzan, yine bir tane
tekli trabzan, sırasıyla 5 tane tekli trabzan yaptım. Sonrasında burada 2 tane sık iğnem kaldı. Onlara sık iğne yapıyorum. Köşenin üstündekileri de sık iğne yapıyorum. Tekrar 1-2 tane sık iğne yaptım. Yine eşit şekilde devam edeceğiz. Sonrasında 5 tane tekli trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Ensede aşağıdaki üçlü trabzandan itibaren 5 tane tekli trabzan yaptık. Sonrasında arada 2, 4, 6 tane sık iğnemiz var. Bu tarafta da 5 tane tekli trabzan yaptık. Artık aşağıya doğru üçgen motiflerden sık iğne çıkarmaya devam ediyoruz. Eteğe kadar aynı şekilde sık iğne çıkarmaya devam edelim. Bu şekilde eteğe kadar devam edelim. En son ipimizi kesip gizleyelim ve hırkamızı bitirelim. Burada en son mavi motifin olduğu yere kadar geldim. Zaten burada başlamıştık. Burası da bizim sıra sonumuz. İpi yeteri kadar kestim. Burada iki renk aynı olmadığı için tüm tepeyi kullanarak birleştirme yapmayacağım. Burada ilk sık iğnenin arka kanadından girdim ve ipi alıp arkaya çektim. Sonrasında son sık iğnenin arka kanadından ipi aldım ve çektim. Burada bir boşluk olmasını istemiyorum. Sonrasında ipimi artık arkada gizleyebilirim. Ben artık bu şekilde içeride kalan iplerin hepsini temizleyeceğim. En son hırkanın boyutunu size anlatacağım. Ne kadar eni, boyu, kolları ne kadar oldu onu anlatacağım. Ne kadar ip kullandım onu anlatacağım. En sonunda üzerimde size bir gösterimini yapacağım. Ve bohem hırkamızın son videosunda bitirmiş olacağız. En son bedene de sık iğne geçtik ve hırkamızı bitirdik. Herhangi bir düzleştirme işlemi yapmadım. Sadece elimle böyle tepeleri açtım. Motiflerin üzerinden elimle geçtim sadece. Ben videoyu kapattıktan sonra minder altına koyacağım. Videoyu düzenlerken de en son düzgün haliyle fotoğraflarını sizinle paylaşacağım. Benim motiflerimin ölçüsü köşeden köşeye 24 santimdi. Birleştirmelerle beraber toplam eni, genişliği 50 santim oldu. Boyu 64 santim. Koltuk altından buraya kadar 26 santim. Ucuna kadar da 38-39 santim. Tabi bu düzleştirme ile birlikte 1-2 santim yine belki genişleme yapabilir. Hırkayı minder altına koydum, düzleştirdim. Ya da uzaktan ütüyle buhar verebilirsiniz. Sonrasında artık bazaya kaldıracağım. O zaman ne yapıyorum? Bu şekilde hırkayı katladım. Düzleştirme ile beraber buradaki bu bombelikler de gidecek. Kolları da bu şekilde üzerine getirdim ve baza altına artık koyuyorum. Sonrasında çıkardığımda daha düzgün bir halde kalmış oluyor. Üzerimdeki duruş da bu şekilde. Buradan sık iğne geçmiştik. Ben bu görüntüyü daha çok seviyorum. Siz dediğim gibi istiyorsanız geçmeyebilirsiniz. Kolları bu şekilde. Arkayı da şöyle göstermeye çalışayım. Arkası da bu şekilde görünüyor. Kol ağzındaki motifler de böyle görünüyor. Daha uzatmak isterseniz buralara üçgen motifler ekleyebilirsiniz mozaik hırkadaki gibi. Mankenin üzerinde de tekrar göstermek istedim. Buradaki sık iğne geçtiğimiz yerler masanın üzerinde kötü görünüyordu. Burada ne kadar düzgün görünüyor görüyorsunuz. Üzerimde de düzgün görünüyordu. Ben normalde örgüleri Instagram'da videoların üzerine yazılar yazarak anlatıyordum. YouTube kanalını önceden açmıştım ama cesaret edip herhangi bir video yüklememiştim. Şimdiye kadar sizin istediğiniz örgülerin hepsini yaptım.
Instagram'da da bir tane soru sordum. Örmemi istediğiniz örgüler var mı diye. Oradan gelenlere göre bir liste yapacağım. Elimde de iplerim var farklı yapılarda. Onları da kullanarak istediğiniz örgüleri çalışacağım. 10-15 günlük bir ara vereceğim. İstediğiniz örgülere göre motifleri ya da çanta istiyorsanız ona göre ipleri hazırlayıp sonrasında devam edeceğim. Yine sizin isteklerinize göre, elimdeki iplere göre modelleri yapmaya, örgüleri yapmaya devam edeceğiz. Ben aklımda olan örgülere göre motiflerimi yapmaya başladım. Böyle gül motifli bir hırka çalışacağız. Yün iple bir balaklava yapacağız. Yine motifli bir süveter yapacağız. Atkı, çanta, aklınıza gelebilecek her şeyi yapacağız. Yine motifler hazırladım. Böyle yakası açık bir kazak yapacağız. Bunun gibi hazırlıklar yapmaya başladım. Sizden de cevaplar geliyor. Siz de videomu izleyip Instagram'dan ya da YouTube'un altına yorumlara eklerseniz neler istediğinizi ben de listeme eklerim. Ona göre iplerimi temin eder ve örmeye başlarım. O 10-15 günlük süreçte motiflerimi hazırlayacağım ve sonrasında seri bir şekilde videoları paylaşmaya başlayacağım. Hırkada yarn aç cins ve Alize Cotton Gold ipler kullandım. 2.75 milim tığ kullandım. Renkli iplerin kodlarını veremiyorum çünkü farklı az miktarda iplerim vardı ama tek renk motifte Alize Cotton Gold'un 67 numarasını kullandım. 3 tane alsanız tek renk yeterli oluyor. Benim yaptığım boyuttan daha büyük yapacaksanız ip sayısını artırabilirsiniz. İstediğiniz örgüleri elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan yerleri sorabilirsiniz. Kısa bir aradan sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.